Di dalam kitab Sahih Ibnu Hibban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tanazzafu fa innal islama nazifun." Jaga kebersihanlah kalian, karena agama kita Islam ini agama yang higienis, mengedepankan kebersihan. Adapun bersuci yang kedua yaitu mandi. Huwa lughatan sayalanul ma'i ala syai'i. Huwa dia lafad ghusl lughatan pada bahasa, yaitu maknanya mengalirkan air atas sesuatu. Wa syar'an sayalanuhu ala jami'il badani bin niyati, dan pada syara' makna ghusl adalah yaitu mengalirkan air atas seluruh badan dengan niat. Wala yajibu fawran wa in 'asa bisababihi, dan tidak wajib oleh mandi fawran padahal segera, dan meskipun durhaka maksiat oleh seseorang bisababihi dengan sebabnya mandi. Bikhilafi najisin aso bisababihi, lain halnya najis yang bermaksiat oleh seseorang dengan sebabnya najis. Wal ashharu fi kalamil fuqaha'i dhammu ghainihi, dan adapun qaul yang paling masyhur pada pembahasan ulama-ulama ahli fikih yaitu dibacanya dhammah huruf ghainnya, ghuslu. Lakinil fathu afsahu, akan tetapi adapun menfathahkan huruf ghain yaitu lebih fusha. Wa bidhammiha mushtarakun bainal fi'li wa ma'il ghusli, dan lafadz ghusl dibaca dengan dhammah ghainnya itu bersekutu antara pekerjaan dan air mandi. Wa mujibuhu arba'atun, adapun hal-hal yang mewajibkan mandi yaitu ada 4. Wallahu a'lam bishawab. Bapak ibu saudara-saudara sekalian, pada malam hari ini kajian kita akan membahas tentang taharah yang kedua. Tujuan utama kajian kita adalah solat, karena solat ini perkara yang paling penting dalam agama, yang wajibnya paling tingginya ibadah wajib. Solat sunat paling tingginya dari seluruh ibadah sunat. Bahkan kelak di akhirat yang pertama kali ditanyai adalah solat. Orang yang tidak solat ada 2 macam. Orang dianggap oleh agama tidak solat ada 2 macam. Yang pertama tidak mengerjakan sama sekali. Yang kedua mengerjakan tapi tidak sesuai aturan. Seperti orang bikin sayur asem, seorang pembantu disuruh membuat sayur asem. Ada 2 pelanggaran dia. Pertama, tidak bikin sama sekali. Itu juga sama saja tidak bikin sayur asem. Yang kedua, bikin sayur asem campur mengkudu. Diterima nggak kira-kira? Diterima nggak? Tidak, sama dengan tidak bikin. Begitulah sholat. Jadi sholat bukan asal nungging doang, ada perangkat yang banyak. Salah satu dari perangkat itu kudu suci dari hadas kecil dan hadas besar. Begitu juga suci dari najis. Nah, berbicara suci inilah yang kita mau bedah. Oleh karena itu di dalam Islam toharoh menjadi pijakan dasar dalam kajian fikih. Bersuci di dalam hadis riwayat Imam Ibnu Hibban, di dalam kitab Sahih Ibnu Hibban, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tanazzafu fa innal islama nazifun. Jaga kebersihanlah kalian, karena agama kita Islam ini agama yang higienis, mengedepankan kebersihan. Berbicara toharah ada dua, ada toharah lughawiyah, ada toharah istilahnya. Ada suci secara bahasa, ada suci secara terminologi agama. Suci secara bahasa bisa meliputi kesucian batin, menjaga hati dari suudzon kepada kaum muslimin. Sebab suudzon dosa paling besarnya dosa. Kalau ditumpahin ke bumi tidak muat. Suudzon. Waktu dia dari rumah bersama temannya naik motor, waktu dia nyampe masjid berjarak, suudzon kepada kaum muslimin. Habis itu rapat lagi, dikata waras kayak gila, dikata gira waras. Ini namanya suudzon bil muslimin, dosa terbesar. Kita tidak boleh ada suudzon kepada sesama. Ini namanya kesucian batin, suci lughawi, masuknya dalam paparan. Tapi saya tidak mundur, dilihat saja pada kajian sebelumnya. Kemudian kesucian dalam terminologi agama bersuci adalah fi'lu ma tustabahu bihi shalat min wudu'in au ghuslin au tayammumin au izalati najis. Yang namanya bersuci dalam terminologi agama, saudara, yaitu mengerjakan apa saja yang membuat sholat jadi sah. Itulah toharah, mengerjakan sesuatu yang sholat bisa sah, yaitu wudu, mandi, bertayamum, menghilangkan najis. Ini namanya toharah. Kalau bahasa Fathul Mu'in pada awal kajian kita, raf'ul man'il mutarattibi minal hadas. Yang namanya toharah menghilangkan penghalang untuk keabsahan sholat yang ditimbulkan lantaran ada hadas. Itu namanya toharah. Kalau kajian toharah ada tujuan kajian, ada namanya media kajian. Tujuan kajian toharoh ada empat. Sasaran bersuci dalam terminologi agama, khusus dalam tinjauan ilmu hukum, ada empat. Yang pertama wudu, dan kita sudah selesai dibahas. Yang kedua adalah mandi. Nah, materi kita sekarang ini yang akan kita bedah. Yang ketiga tayamum, nanti di depan. Yang keempat menghilangkan najis, nanti di depan kita bedah. Medianya bersuci ini air. kalau ngomong mandi nih, debu kalau ngomong tayamum, menyamak kalau ngomong kulit. Ini namanya media, media bersuci. Ada juga yang muzil muhil, seperti arak yang berubah jadi cuka.